Ez gêreya miyon pelan tarix ra, pel bi pel mi qelda ti tedi çina, labelê ti bi xwe tarix biya. Ah Mezopotamya, tu hol şinas nena Adem û Hawa. Wirzî qey xatir Yılmaz û Ehmeda wirzî, wirzî wahinî biqîdî û nomaraz, wirzî wahinî cera bûna kalars, deng û berz ra vaj, çina îşima est û mazî wazinî maz. Ti rojhilatê miyanin pê çimanê xwe awdana, ma hesretê to di bî çamên da, bîla sêr hayşînê hesrê çimanê ma, marê ti lazima çira ti şarî reşena. Ah Mezopotamya, hend zaf û derdê ma, welat ra bî xerîb xort û kênayê ma. Çew welat te nimen gerdûn ra bî vila şarê ma, her roj hayê bermenî dayîk û bayîkê ma.